sayang lé Allah. Dan kiban cara tapahami, ureuëng jahé adak geuibadat gobnyan jeuet keu musoh Allah. Geupeugah lé ureuëng jameun, geupeugah lé nèk tanyoe jameun, "Kaphé blah déh laôt iseumah patong," nyan basa Aceh. "Kaphé meuija krong iseumah tika." Peue makna kaphé blah déh laôt iseumah patong, kaphé meuija krong iseumah tika? Meunyoe ureuëng kaphé, tika kaphé. Lé ureuëng nyang geupeugah droe geuh Islam tapi jahé, i gobnyan sang-sang geuseujud keupada Allah. Ha, padahai gobnyan jiôh daripada nilai-nilai ibadat. Peubuet keu inan Rahman? Hana peue laén kah kaya mulang-mulang keudeh, ka sangak-sangak, ka sangak-sangak keunoe. Ha. Jadi ureuëng além, i gobnyan adak pasék geusayang lé Allah. Karena nyang geusayang lé Allah Taala iéleumé nyang na bak gobnyan. Ha, ata geubri lé Allah, na rahmat, na keucintaan Allah. Peue deh? Peue? Ha. Lé ureuëng nyang jahé, adak i gobnyan uroe malam geuseupiké keu ibadat, teutapi lé gobnyan hana geutuoh hakikat ibadat. Ha, maka nyoe di ateueh hadih Nabi nyoe, "Al-alim habibullah walau kana fasikan, al-jahlu aduwwullah walau kana abidan." Semoga geutanyoe dapat tamengerti seberapa besarnya nilai Allah, nilai Allah ibri, gaséh sayang Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama. Sabab lé ureuëng além-além, i gobnyan watée geupeubuet salah, geuteupeue nyan salah, tapi geupeubuet cit, na dosa gobnyan deungon Allah, dosa, nyang dosa teutap dosa. Tapi óh watée geutobat nasuha, geubri keuseumpatan lé Allah Taala untuk bertobat, ibadat gobnyan dalam tobat nyan pasti teupat sasaran, karena na iéleumé, na aturan. Meuho-ho lah, na pong kan? Nah, beda deungon ureuëng nyang jahé. Nyan tanyoe jahé, watée ka bosan deungon tapeubuet maksiat, taneuk tobat ka tan tatuoh. Nah, meunan. Nah, ka. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Semoga beuneubri sehat sabe mandum lé Allah. Amin. Lôn neuk teumanyong, Abiya, na peutanyaan bak lôn bacut teuntang bah aneuk yatim, Abiya. Soe nyang wajéb kira nafakah keu aneuk yatim? Peue mak jih ataupun wali daripada aneuk yatim? Nyang wajéb bi nafakah keu aneuk yatim adalah wali, kon mak. Mak aneuk yatim hana wajéb geutanggong jaweueb di ateueh aneuk yatim seucara aturan agama. Teuma nyang ka geutanggong jaweueb lé mak uroe nyoe, geubiak geumita péng, geubi bu, ha, geubi beulanja, nyan adalah tatawök mak. Artinya keubaikan sidroe mak nyang geujok keupada aneuk gobnyan. Ha, keubaikan sidroe mak nyang geujok keupada aneuk miet nyang geusayang lé Allah, nyang geucinta lé Rasulullah. Meunyoe lé mak nyoe gobnyan geutem peutimang ubé ék geupeutimang, ka lheueh neupeugah lé Nabi, "Wa sa'a li armalatin wal masakin kal mujahidin fi sabilillah. Ana wa kafilul yatim." Ureuëng nyang tanggong beuban aneuk yatim, ureuëng nyang tem peutimang aneuk yatim. Makna tanggong beuban, geutem bi arahan ngon ituri agama, geupeubeuet lé mak ai. Ha, geujak jok bak beuet, hana péng geumutang-mutang. Ha, supaya ngat jeuet itinggai lé aneuk nyan bak dayah imita iéleumé. Nyan lé mak meutuwah nyan, meunyoe teukeudi gobnyan meuninggai geuwoe bak Allah, maka akan geubri lé Allah Taala keupada mak nyoe fahla syahid. Ha, meunan. Seudangkan wali nyang hana geutem bri nafakah, han geutem bi sapeue keu aneuk yatim. Ha, adoe yah hai, aduen yah hai, keuluwarga yah hai, nyan meunyoe geupeulikot, nyan keuh treun ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahudduna ala ta'amil miskin." Lam ayat laén, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Panyang teungku bah urusan nyan. Bahkan meunyoe dalam nanggroe geutanyoe, ka lheueh tuléh lam undang-undang, aneuk yatim fakir miskin ditanggong oleh negara. Beumakna peue? Tanggong jaweueb raya that donya akhirat bah aneuk yatim dan bah ureuëng gasien. Tameudoa bak Allah. Ha, nyoe ukeue nyoe, nyoe tanyoe karab pemilu. Ha, beugeubri lé Allah Taala para pimpinan-pimpinan geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang akan takirém lé geutanyoe untuk geuatô nanggroe beusesuai ngon agama, ubé ék tatô, bék tapeusaban that ngon jameun. Han saban. Donya ka beda. Ha, bak masa Nabi, ha, sidroe Nabi, dudoe meugantoe deungon khalifah. Meu bak masa sahabat ka beda nan. Na masa nubuwah, masa Nabi. Na masa khalifah. Ka meunan? Ha, pane lagée-lagée thot umu donya. Ha, meunan si aturan nyang na dalam donya, nyang meuatô lam donya. Na khalifah, óh lheueh nyan na raja, óh lheueh nyan na presiden, na macam-macam. Geutanyoe tapeutimang ubé ukoran ék tapeutimang, nyang bék roh geutanyoe ureuëng sengaja peureuloh. Tapi ka lheueh taci peubuet ubé ék, nyan keuh nyang ék nyan tameudoa bak Allah Taala beugeuteurimong. Nyang bék roh tanyoe ureuëng sengaja balot-balot, padahai mampu taubah. Ha, bék salah-salah tapeugah. Muphom tana sapeue tan tacok keusimpulan teuntang geutanyoe na. Ha, na fakultas politik sajan teuh. Na fakultas huköm sajan teuh. Habéh tatu'oh mandum. Ha, teutajai kulam SD tan tamat, bak tam politik teuntang ka hebat raya. Gob peugah hana tatu'oh deungoe, ureuëng nyang, watée tapeugah ata geutanyoe pih hana jitu'oh deungoe gob. Maka, dalam bah politik nyoe payah tabelajar. Na kitab nyang ka lheueh geupeugét lé para ulama nyang sesuai deungon Al-Quran dan hadis nyang geuboh nan deungon siasah. Ci jak meurumpok ngon gurée lam gampông, yue baca kitab Ihya jilid 3 teuntang bah peusoalan siasah nyang ka lheueh geupeugah lé Imam Ghazali. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe kadang hana meuri, tapi tadeungoe ata Imam Ghazali peugah mantong, ngat na pencerahan dalam akal pikeran, sabab tanggong jaweueb agama ramé-ramé. Ha, tanggong jaweueb nanggroe juga ramé-ramé. Peumimpin nyoe pane tanggong jaweueb sidroe. Ha, tameupeugét-peugét lah. Lé peumeurintah na keukuatan, geutanyoe masyarakat na, putra na nih, na keuarifan, ka meunan. Ha, soe tanggong jaweueb aneuk yatim? Wali. Meunyoe hana wali, soe? Peumimpin. Ha, meunan cit bacut-bacut sapo taci peubuet-peubuet ilée. Mak kado tameudawa, tapi ka hana meujan glah. Ha, ilôn ngon pai Rohul Mudi hana kupeugah sapeue, hana kusoe meudawa piléh. Ha, nyang na inoe kumeudawa, keu ngawa nyoe inoe ngon peuté ubat-ubat kuboh inoe dayah. Ha, kumeudawa-meudawa inoe, ngai maknum, ngai keumala. Ha, ipeugah nyoe, ipeugah jih, mi kudeungoe, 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 kuai. Ha, sabab di awaknyan si ureuëng beurmasalah, ha, peurasaan. Tingat keu yah, tingat keu ma kah. Ha, meunyoe hana gét awaknyan, hana gét aneuk, oh, hana gét tapeutimang ureuëng gasien aneuk yatim, nyan teungku hana peue tajak peugah nanggroe nyoe hayeue raya. Ha, malée teuh. Donya akhirat malée ngon Allah. Ha, seumoga keu ukeue nyoe até tapiléh peumimpin, ha, beutateupeue dalam peumilihan geutanyoe saksi Allah. Ha, bék takhianat, la takhunu ala Allah. Bék tapeuulok-ulok. Wala takhunu ala Rasulillah, bék takhianat keu Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh neuyue piléh. Ha, Allah geuyue angkat, ittakhidhu auliya. Ambillah pemimpin, perintah memilih nyan na lam Quran. Maka tapilihlah orang-orang yang takut dengan Allah, yang tahu dengan urusan dunia, dan sangat memperhitungkan dengan urusan akhirat. Bék tajak piléh pemimpin lé geutanyoe, donya taitoh, akhirat taitupat. Nah, ka meunan. Ha, ka. Ha, taulang sigoe treuk, soe tanggong jaweueb bak aneuk yatim? Wali dih. Ha. Ka. Pertanyaan nyang keupeuet, Abiya, bagaimana caranya supaya anak kita taat kepada orang tua? Maksudnya tidak berani mengambil uang orang tua. Oh, peue reuh. Ha, ipok celeng tanyoe, peue ka icok buku bank, peue itudup nomor pin thang. Ha, macam tu. Kiban cara tapeugah haba ngon aneuk, bék tajam jaroe, bék icok péng geutanyoe nyang memang hana tabi keu jih. Ha, aneuk miet di rumoh ka tajam jaroe, naudzubillah min dzalik. Ha, ka ipeugét droe, nyan berarti na rasa ketidakpercayaan. Meunyoe na aneuk geutanyoe di rumoh, ijeuet cok péng yah, ijeuet cok péng mak, ijeuet cok péng adoe, ijeuet cok péng adue nih, nyan na keusenjangan dalam kehidupan. Maka sama-sama geutanyoe beunahi. Ha, bék tadhôt, bék tapoh. Ha, sabab kan pancuri jih nyan. Peue cit, dia itu belum cukup pola pikir. Ha, makanya na kitab ngu, ha. Bék tapike tanyoe hana urusan nyan. Lam agama dumpeue ka na. Na kitab nyang neukarang lé ulama, nyang geuboh nan kitab nyan, ha, Ta'dib. Ha, Ta'dibul Aulad fil Islam. Cara mendidik aneuk dalam Islam. Ha, Imam Ghazali pih na geupeugah, ulama-ulama laén pih na geupeugah. Ha, dan ada, tajak mita kitab nyan na, nyang ka lheueh geukarang lé ulama, karena na berdasarkan dalam Al-Quran, na peurintah Allah Taala lam Quran, "Wal yakhsyal ladzi," beuyo geutanyoe ma dan yah, meunyoe andai kata maté ma maté yah takeubah aneuk lam donya, aneuk tanyoe hana ituri ileumèe agama. Artinya hana itu'oh aturan Allah, hana itu'oh wasiat Nabi, nyan bahaya ma bahaya yah. Meukiban cara, nyan keuh karena na peurintah Allah Taala, na hadih Nabi, "Addibu auladakum, allimu auladakum, awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu." Le that teungku hadih Nabi nyang neuarahkan tanyoe ureueng syik beutatu'oh jaga aneuk ngat seulamat donya dan akhirat. Bèk tapike tanyoe ban ka tajak intat u rumoh sikula nyoe, taintat u rumoh sikula jih, tajak intat bak dayah nyoe, taintat u dayah jih, ka seuleusai gohlom gu. Pakon hana seuleusai? Karena na tajak jok u dayah, meuhantom tapareksa tameuduek-duek ngon gurèe, nyan hana tatu'oh, lôn ureueng duek lam dayah. Ha, ilôn lôn peugah sabe bak mak-mak aneuk miet nyang na inoe dayah, bak ayah aneuk miet nyang geujok aneuk miet bak lôn. Lôn yue meurumpok ngon lôn. Lôn yue meurumpok ngon dewan guru nyang tukang seumeubeuet aneuk geuh nyan. Glah toh ibeuet aneuk geuh nyan. Nyan teuga saweue beugeutem nyang meurumpok ngon gurèe aneuk geuh. Geujak tanyong kiban ka aneuk geuh nyan. Kiban ateueh balèe, kiban jamaah, kiban aturan. Ha, bèk geupike geuh nyan bah hana iwoe-woe dayah, ka nyoe, kadang kon iéh keudroe bilék. Ha, mai gurèe hana geupeugah-peugah, bèk sampai geupeugah nyan, beungèh ma, beungèh yah, gapoh aneuk geuh dayah. Teutapi meunyoe seuring tameupeugah-peugah haba ngon gurèe aneuk, nyan aneuk tanyoe yoi. Ilôn sabe lôn peugah meunyoe na neujak u dayah, neumeurumpok ngon lôn. Ha, meunyoe na lôn. Ha, geupike lé ureueng tajak meurumpok geutanyoe, tajak jok seudeukah geutanyoe. Kadang-kadang keu geuhnyan pih tabi pèng keu meutoe woe. Ha, salah muphom lom ureueng. Teuntang teuga meurumpok geutanyoe, geujak jok pèng keu geutanyoe. Pajan ka talakèe pèng bak ureueng? Adak pih hana pèng teuh. Ha, meunyoe na geujok pih tajok-jok bak dapu umum meunyoe inoe. Bèk na jok keunoe, neujok keudeh, jok keudeh. Nyan meunan tapeugah. Teutapi nyang peureulèe tajak meurumpok ngon gurèe aneuk teuh, aneuk miet paleng yoi meunyoe ureueng syik jih, keuluwarga jih geujak meurumpok ngon gurèe. Bahkan ladôm aneuk miet peungeut. Geutanyoe lé ma, geutanyoe lé yah hai. Na gurèe keu nyang i dayah. Keupeue neuh? Keuneuk meurumpok that ngon gurèe kah. Oma teungku lakèe oma, mak lakèe ma. Hana gurèe lôn i dayah. Ho geuh ka geuwoe u gampông. Ka ipeungeut ma, ipeungeut yah hai. Padahai meupah yoi. Meunyoe teukeudi meurumpok ma gurèe ngon meurumpok mak ngon gurèe, kôb geutanyoe masalah jih. Makanya aneuk miet di malasan, hai peurumpok ma ngon yah hai. Ha, teuma tanyoe nyoe bak masalah tadidik aneuk nyoe harus siap taselidiki deungon segala kebijakan. Ha, kiban cara biar tapeugöt aneuk miet bèk tajam jaroe. Pèng-pèng geutanyoe icok takeubah itu miliep. Itungkét mari, iculiek kaso macam tu. Iphok celeng, macam di peulaku ka sulet. Nyan aneuk geutanyoe na nyang salah dalam peunanganan. Kadang-kadang jih nyan ka peureulèe pèng le, putra leh ka ipeubuet. Ha, bak ipeungaroh-peungaroh ngon. Ha, bèk syedara meutuwah, bèk tapeubiyeu keuluwarga tanyoe, darah geutanyoe, meuurusan ngon geutanyoe singoh ngon Allah Taala bak uroe kiamat. Ka. Nyang keulimong, "Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam. Lôn tuan neuk teumanyong. Maaf, Abiya, saya numpang bertanya. Bagaimana hukum seorang caleg kampanye di dalam masjid, baik itu kampanye politik ataupun kampanye identitas? Mohon jawaban, Abiya." Berpolitik dalam Islam adalah keharusan. Tetapi jak peugah politik dalam masjid, meunyoe jak peugah yue piléh droe nyan hanjeuet. Membuka pengajian, ha, artinya memberi pengarahan kepada jamaah, sigoe nyan sidroe caleg. Dan gobnyan kon caleg kaleng-kaleng, na ugak beuet, teungku gobnyan. Ha, ataupun gobnyan kon caleg, tapi tim seh. Ataupun gobnyan kon tim seh, tapi ureuëng memperhatikan politik. Geupeugah treuk bah politik di ateueh mimbar seumeujid. Lam seumeujid geupeugah bah politik. Politik nyan teungku kon hana rhoh lam Islam. Politik bahasa geutanyoe, tapi pengkajian tentang pemilihan kepala negara ataupun pemimpin dalam kehidupan geutanyoe taduek lam donya. Nyan na peurintah lam Quran. Kon geujak peugah bah politik, mandum ka lheueh na dalam Al-Quran, maka bék salah muphom. Ladôm ureuëng geupeugah, ka kajak meupolitik lam seumeujid, ka kajak meupolitik lam meulasah, sang-sang meulasah ngon seumeujid nyan teumpat meupolitik gata, teumpat meupolitik awak kah. Kon nunggu. Artinya menyampaikan, memberi pencerahan. Politik nyoe kon taktik pola pikir. Bagaimana untuk lebih selamat tanyoe dalam dunia dan berseulamat uroe kiamat. Nah, mandum tanyoe payah tabi pemahaman. Kiban cara tailah daya. Meunyoe meunoe hase pakiban. Na tadeungoe program-program daripada, meunyoe teukeudi na caleg geujak peugah program droe geuh. Meunyoe neupiléh lôn pulan, meunyoe neupiléh lôn pulen, geujak dong lam seumeujid, oh, itu tak boleh. Membicarakan hal duniawi semata-mata tak boleh. Tetapi meunyoe musyawarah untuk pakat peukong ukhrawi, hai nyang göt, bèk lam seumeujid cit. Tapi meunyoe beuet, geupeuduek kitab, geuseumeubeuet bah politik, manfaat tidak seumeubeuet meunyoe ka lam seumeujid. Ha, bahkan seumeujid nyan kan tempat beuet, tempat ibadat. Ha, ka meunan. Ha, lôn peugah tiga treuk. Ha, bèk lé geutanyoe cepat that menilai, memvonis keadaan dan keputusan nyang ka lheueh geucok lé gurèe-gurèe geutanyoe. Meunyoe tapeugah meuseu teungku-teungku nyoe hanjeuet geumeupolitik, kan ilôn hireuen ku, pribadi hireuen ku. Kiban cara teungku hanjeuet geumeupolitik. Ha, dayah dari uteuen jeuet geuubah jeuet keu dayah ngon ramé-ramé. Geumupakat ngon ureueng gampông, gobnyan seulaku peungarah, geumusyawarah ngon keuchik, geumusyawarah ngon teungku imum, geumusyawarah ngon tuha peuet, geumusyawarah ngon aneuk muda, geumusyawarah ngon ureueng lingka, geupakat tambak paya, geujak cah uteuen, geupeugöt jeuet keu dayah. Ha, hana geupakat ureueng laén. Ha, nyoe kiban tapeulaku, kiban pulan, kiban pulen. Maka, ha, meunyoe teukeudi tapeugah hana pikeran, hana geutong selesaikan masalah, aneuk miet nyang trok u dayah teungku mayoritas bermasalah. Hana seumayang lah, ka brôk akai lah. Ha, itanyoe uroe nyoe nyang peureulèe tam politik, ubah masyarakat pola pikir harus sayang kepada agama. Nanggroe ka geupeugah keudroe lé Allah Taala, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Meunyoe peunduduek nyang na lam donya nyoe, masyarakat nyang na lam donya nyoe, ureueng nyang na lam donya nyoe, geutem meuiman, geutem ibadat, toe deungon Allah, geutem jaga syariat, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Allah ka geumeujanji akan geupeumudah urusan geutanyoe hamba dalam donya. Pakon lé tanyoe gadoh tameudawa? Tatu'oh tan sapeue tan meuquran ladôm hana jeuet tabeuet. Ka seolah-olah lé geutanyoe kok brat muphom deungon bah agama. Kai tanyoe pulan, kai tanyoe pulen. Nyoe lôn lakèe meu'ah beurayeuk that. Bèk tajam-tajam teungku tanyoe tapeugah haba nyang hana muphom. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wala taqulu ma la ta'lamun." Nyang hana muphom ka iem mantong, ka preh pajan muphom barô ka peugah, dan hana göt pih le that peue tapeugah, nyang leubeh göt geutanyoe meunjadi peundeungar. Nyan ka. Hah? Nyoe nyang bi-bi saleuem, ka tateurimong mandum saleuem beuh. Ha, nyoe ilôn hana lôn kalon-kalon, até HP live teungoh lôn kalon. Ha, putra nan peurtanyaan nyang na bak HP nyang ka neuteumanyong lé ureueng droeneuh. Lé admin meunyoe na geureumpok jaweueb, alhamdulillah, meunyoe hana geureumpok jaweueb, neupeumeu'ah. Karena gobnyan teungoh geusimak peurtanyaan nyang na bak live. Ha, sabab peurtanyaan-peurtanyaan nyang na bak malam nyoe, insya Allah Taala, meunyoe sép watèe tajaweueb inoe cit, meunyoe han sép watèe ka keuh hana tajaweueb. Ha, tajaweueb watèe laén. Ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Nyang keungka, masalah politik lam seumeujid, meunyoe jak peugöt politik identitas, jak peuturi ureueng ka pulan ka pulen, jak duek rapat, sawa tapiléh, nyang kon ngu. Ha, nyan taduek i luwa mantong. Tapi pengajian politik, siasah, ha, lagèe nyang ka neupeugah dalam kitab, lagèe nyang ka geupeurintah lé Allah, lagèe nyang ka neupeugah lé Nabi. Ha, nyan teumpat tapeugah di lam seumeujid ateueh mimbar Jumat. Inan teungoh meusapat ureueng. Keu tayue piléh peumimpin nyang beriman, nyang yö keu Allah, nyang sayang keu rakyat. Man keu na alamat mandum mata nyan. Pat tapeugah meunyoe kon teungoh meusapat ureueng. Nah, bèk alergi dengan bahasa. Politik itu jahat. Yang menjahati politik itu jahat adalah orang-orang yang berpikiran jahat. Tapi bak masa Nabi ka hana jahat, bak masa sahabat ka hana jahat. Itanyoe pakon hana tatem bi kesepakatan, pakon hana tatem bi kesempatan untuk tamusyawarah beugèt bak jroh. Bèk yö keu talo teulah. Talo ngon meunang urusan Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Mandum ka lheueh na dalam peunutoh Allah Subhanahu wa Taala. Ha. Nyoe nyang ka neubagi, terima kasih beuh, na ureueng nyang pat 250 droe. Ha, neubagi that-that sapo ngat trok bak punyueng geu ureueng teumanyong, seumoga bèk ilèe geuéh. Ka lheueh lôn meujanji malam baroe, malam baroesa, malam baroesa raya, nyoe peurtanyaan droeneuh akan tacuba jaweueb, óh watèe ka na watèe nyan treuk. Karena lam lhèe malam nyoe kureueng seuhat lôn, hai lôn duek treb-treb ka lheueh lôn lakèe meu'ah, maka nyoe na meuhi seuhat bacut taci jaweueb. Seumoga ureueng teumanyong malam baroe, malam baroesa dan malam-malam nyang ka u likot geureumpok nonton live malam nyoe. Oh, meunyoe andai kata ka na jawaban bak gurèe laén, alhamdulillah, terima kasih. Dan andai kata nyang lôn jaweueb malam nyoe juga na nyang salah, nyoe mohon diperbaiki, karena lôn juga manusia yang tak luput daripada kesalahan. Ka, nyang ketujoh. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neutanyong, Abiya. Apa tujuan hidup yang sebenarnya? Tolong Abiya jelaskan siat tujuan udeb nyang seubeuna jih dalam donya nyoe. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Meunyoe taudeb lam donya keu donya, nyan tipuan. Salah dan salah besar. Peue tujuan udeb tanyoe lam donya? Berusahalah sekuat tenaga untuk berubudiyah kepada Allah dengan cara apa saja. Ya, tujuan udeb keu taibadat, kon untuk berbuat maksiat. Tujuan udeb lam donya nyoe keunan lheueh tameuratéb takheun, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyan. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut, wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ha, jadi tujuan udeb nan teupeue, nyan keuh nyang na bak kalimat lheueh ratéb. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Droen tujuan udeb lôn. Nyan tujuan duek lam donya. Tujuan duek lam donya geutanyoe peubuet, ya, Ilahi anta maqsudi, wahai Allah, Droeneuh Tuhan lôn. Kiban mat? Ka peugah ju lé. Ha, teungoh kujaweueb peutanyaan ureueng. Jaweueb ju ureueng. Ha, hana kabuk kah? Hana. Ha. Ya Allah. Ha, jak keunoe ju. Dia peugah kupi dah. Ha, ya Allah, Droen tujuan lôn. Ilahi anta maqsudi. Ya Allah, Droen tujuan udeb lôn. Peue makna tujuan geutanyoe keu Allah? Tanyoe taduek lam donya nyoe geuyue seutôt Allah. Man kiban cara taseutôt Allah? Allah hana payah taseutôt. Adak hana taseutôt Allah Taala cit na. Teuma hana taturi Allah Taala, hana tateumé Allah Taala, makna hana tateumé Allah, hana tatem ibadat. Tapeue tan tapeubuet tanyoe? Lagée hana Tuhan udeb teuk. Ha, uroe malam lam buet maksiat, seumayang tan, sapeue tan. Ha, jak beuet han, Jumaat tan. Ha, óh lheueh nyan lé geutanyoe uroe malam gadoh tapeugét piasan nyang hana galak Allah. Nyan seolah-olah geutanyoe hana Tuhan sajan teuk. Ureueng nyang na Allah sajan, gobnyan ureueng nyang taat keu Allah. Peue tujuan udeb lam donya? Tujuan udeb lam donya, taneuk peuna nyang geuyue peuna lé Allah. Geuyue peujiôh nyang geuyue peujiôh lé Allah. Nyan makna tujuan udeb, Teungku. Wa ridhaka matlubi, tujuan taudeb lam donya tamita ridha Allah. Ha, wa ridhaka matlubi, ya Allah, ridha Droen nyang lôn preh. Ha, lôn duek lam donya nyoe adak susah, sakét, makét, ya Allah, uroe malam. Adak meupikeran lôn uroe-uroe malam bak lôn hadapi musibah nyang na lam donya. Tapi, ya Allah, lôn han kusé, ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Wa ridhaka matlubi, lôn preh ridha Droen, ya Allah. Kiban tujuan udeb tanyoe lam donya? A'tini mahabbataka. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droen. Bék neujok, ya Allah, nyang galak lôn. Sabab meunyoe geujok lé Allah Taala nyang galak tanyoe, kon hai tajaga. Tapi meunyoe geujok lé Allah Taala nyang galak Allah, nyan ka teuntée göt keu geutanyoe hamba, walaupun tanyoe hana galak teuh. Ha, lagée ureueng geumeunikah, lagée ureueng geumeukawen cit. Bak geukira dudoe ka paih, dudoe teugeujok lé Allah Taala ka han paih. Maté han paih peue nyang bék takubah hai keudeh, han tatueng lé, kon meunan, Teungku. Tameusaba-saba, tameupeujroh-peujroh, seumoga Allah Taala neubri nyang jroh keu geutanyoe. Geubi peurumoh brok akai, geubi lakoe brok akai, nyan cobaan bak tamita ridha Allah. A'tini mahabbataka, neubri keu lôn nyang neucinta lé Droen, ya Allah. Galak Allah lagée nyan keu geutanyoe, tateurimonglah. Man ék tateupat Allah Taala, ék tatujan Allah Taala geuridha geutanyoe, insya Allah tatujan. Pajan Allah Taala ridha geutanyoe? Di saat geutanyoe tateurimong nyang geujok lé Allah, watée nyan keuh Allah ridha keu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe lheueh geujok lé Allah taprotes meunoe, taprotes meudeh, berarti Allah Taala teungoh hana galak keu geutanyoe. Nyan. Wa ma'rifatak, neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Dan ata nyang ka neujok nyan lôn lakée, ya Allah, bak Droen sigoe treuk. Meunyoe ka neubri nyang galak Droeneuh, neubri, ya Allah, nyang ata galak Droeneuh nyan, ilôn beumeutamah teuga keu ibadat. Ha, bék enteuk geubri ata galak Allah, tapi tanyoe teuka na ata nyan gadoh tapeubuet maksiat keu Allah. Wa ma'rifatak, berikan sesuatu kepadaku, ya Allah, yang membawai kepada aku lebih mengenal dirimu, wahai Allah. Ha, nyan ka tapareksa uroe malam, geubi matoe, matoe nyan ho tamé. Ha, geubi rumoh, rumoh nyan keupeue tapeugöt. Geubi péng keu geutanyoe lé Allah, péng nyan ho taba. Geubi teunaga keu geutanyoe lé Allah, teunaga nyan pat tapakèk. Geubi ngon keu geutanyoe lé Allah, ngon nyan ho tamé. Peue ngon meutamah ngon meutamah maksiet, peue ngon meutamah ngon meutamah taibadat. Geubi aneuk lé Allah, peue na meutamah reuloh agama ataupun meutamah göt agama. Nyan geutanyoe na nilai droe maséng-maséng. Nyang bèk neupeubalot-balot, neupeutabeu-tabeu, neutiek-tiek beuh amanah Allah. Ha, uroe kiamat teungku hana soe tanggong jaweueb, hana soe keuneuk peuglah teuh. Ha. Jadi donya that ka meunoe, taduek saat tepat, pat nyang na ureuëng jak beuet, pat nyang na ureuëng pakat beuet jak aju. Masalah hanjeuet, hana jeuet hana peue-peue jak aju ilée. Mam nyang tapeugah kèe hai kuat beuet lé, berarti ka pungo teuh. Ha, hana jan kuat beuet lé. Nyan sama dengan geutanyoe ka tabersekutu dengan syaitan. Cara perang Iblih ngon tajak beuet. Walaupun siat, walaupun 15 minit. Ha. Walaupun ban barang keupat, paling kureueng ka hana tabeuet na kitab, tadeungoe lah ureuëng nyang peugah-peugah teuntang bah syariat. Mai kheun lé até tanyoe kèe hai kudeungoe lé bah beuet nyan. Nyan droen ka meujén ku. Ha, ka jeuet na mita, ha, boh-boh kruet na manoe beuseuring, neutot keu keumulian ngon gadôh jén. Ha, hai kuat beuet lé kèe, hai kuat deungoe lé kèe ata nyan. Nyan meunyoe meunan tapeugah haba nyan sama dengan geutanyoe ka talawan peurintah Allah, ka talawan peurintah Rasulullah. Meunyoe tanyoe hamba Allah umat Nabi Muhammad, payah tajak beuet, adak hanjeuet tajak aju ilée. Sabab cara taprang Iblih tok ngon tabeuet. Meunyoe han tatem jak beuet, nyan adak tapeugét droe teuh barangkaban, tapeujeuet droe barangkaban, teutap geutanyoe jeuhet peurangui teuh udeb dalam donya. Hana tatu'oh mushob nunggu. Lahé jih ata nyan. Sabab peurasaan até nyan lahé. Peue jih nyan ureuëng kuéh peue hana. Lahé até ka ipeubuet ndreuk. Ipeugah bak babah meunoe, ipeugah bak babah meudeh. Até pakriban, insya Allah Taala, meunyoe teukeudi hana peundamping amalan, akan nampak siapa dia sebenarnya. Ha, siapa pun, peue keuh lôn ataupun ureuëng-ureuëng laén. Ha, meunan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Ha, nanggroe teuh, Abiya, nyang tinggai watée donya keuneuk akhé jameun, até donya akhé jameun. Geupeugah, Abiya, na peuet boh nanggroe dalam donya nyoe nyang tinggai óh watée ka iteubiet até akhé jameun. Wattini wadzaitun, watturi sinina, wa hadzal baladil amin. Leubeh kureueng nyan salah saboh jawaban. Meunyoe salah lôn lakée meu'ah. Ha, sabab nyoe peurtanyaan nyoe na ureuëng teumanyong-teumanyong dan na tareumpok jawaban seubahagian. Lam Quran Allah Taala neupeugah bak surat Tin, "Wattini," demi pohon tin, artinya demi nanggroe Syam. "Wadzaitun," demi nanggroe Palestina. Man nanggroe Syam nyan pakon geukheun tin, inan teumpat timoh bak tin. Lagée geukheun lé ureuëng Aceh keu ureuëng Bireuen na. Bireuen nyoe nanggroe Aceh Jeumpa. I Aceh, i Bireuen cukôp jai timoh bungong jeumpa jameun. Ha, teumpat itimoh bungong, teumpat itimoh bak jeumpa, geupeugah teuh lagée ureuëng jak, "Hon neujak?" "Keuneuk jak u lampôh saban siat." Inan berarti na bak saban tu. "Hon neujak?" "Keuneuk jak u Cot Keutapang siat." Lagée ureuëng peugah meunyoe inoe jiôh, "Hon neujak?" "Keuneuk jak u Meulasah Keutapang siat." Memang di Meulasah Keutapang na bak keutapang jameun. Ubé raya bak keutapang tangan singoh mantong na. Ha, hana geukoh-koh lom. Nyan geuseubut bak keutapang, tapi nyang geumaksud gampông. Meunan keuh dalam istilah subut juzuk iradah kul. Geuseubut putra nan geuseubut bahagian, tapi nyang geumaksud adalah teumpat keujadian. Watin, demi pohon tin, nyan kan geuyue pula bak tin. Geuneuk peugah, geupeugah lé salah sidroe peurawi hadih, pun peugah nyan lé Ibnu Abdillah, bak tin nyan geuseubut lam Quran nyang geumaksud nanggroe Syam. Karena nanggroe nyan cukôp jai timoh bak tin. Wa zaitun, arti wa zaitun, bak zaitun le that timoh nanggroe Palestina, ka hék iboh lé Israel hana habéh-habéh lom. Ha, itot, icang, ipriek, macam dipeulaku. Bak tin ni, bak zaitun nyan itimoh aju-aju nanggroe nyan. Ha, óh lheueh nyan wa turi sinina, demi nanggroe Mesir. Nyan kon nanggroe Mesir nyang geupeugah. Nyang geuseubut wa turi sinina, demi gunong Tursina. Bukét Tursina, Bukét Tursina apa iduek? Nanggroe Mesir. Ha, teumpat geumunajah Nabi Musa jameun. Nyang keupeuet, wa hadzal baladil amin, yaitu nanggroe Meukah dan nanggroe Madinah. Leubeh kureueng meunan. Ha, man nanggroe laén ho ka, mantong bak thot. Meuseu jinieb, até akhé donya mantong. Mantong lah. Pane gadôh nanggroe lôn. Ha, teuma soe tinggai lam nanggroe nyoe, pat soe tinggai tijak tajeue. Ha, tapi lam nanggroe nyan, insya Allah Taala, na bantuan Allah, na rahmat Allah, na lindungan Allah. Ha, meunyoe teukeudi daerah Mesir nyan, Mesir, maupun na di Palestin, nanggroe Syam, nyan teumpat permainan Nabi Musa dengan Imam Mahdi. Ha, man nanggroe nyan, man nanggroe nyoe, nanggroe jih, nyan nanggroe dalam peunyelamatan. Meunan cit nanggroe-nanggroe laén. Hai syara meutuwah, beuseulamat iman teuh maté teuh. Ha, bék reuloh iman teuh. Ha, beuseulamat iman. Kiban cara tapeuseulamat iman, beutatem amalkan Islam. Kiban cara ngat seulamat Islam, beutatem lé geutanyoe jak mita ileumèe agama. Ka lheueh rapat. Belum. Belum, awak makan free, ya. Jeuet. Ha, nyang keusikureueng. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban surah ureuëng peulara asèe, Abiya. Geupeulara asèe untuk jaga lampôh. Geupeugah meunyoe na asèe lam lampôh, han geujak malaikat rahmat. Paki teuma bak tomat nyang tanyoe pula, Abiya. Hai peue paki teuma? Meunyoe tapeulara asèe jaga lampôh, hana peue-peue nyang geukheun deungon asèe mu'allam dalam istilah ileumèe fiqah. Na asèe, asèe pageue, na asèe, asèe peurunoe. Asèe nyang ka tadidik, até tayue jak, jak, bandih eu bui lét ju. Tapeugah ipat bui keu lét that lé. Ilét ju. Hai bèk lé ka lét, iwoe ju. Nyan asèe lagèe meunan geuhoreumat dalam Islam. Meunyoe na ureuëng hana geutem seumayang, meurumpok ngon asèe modern nyan, mandua deuk, asèe deuk, ureuëng deuk, keu soe geuyue bi bu? Keu asèe. Ha, sabab asèe nyan deungoe peurintah, ureuëng hana seumayang nyan keu Tuhan hana ya, keu peue geujak bi bu. Ha, boh meuntri keudeh, gop ninggai. Ha, hana peue-peue, meunyoe asèe nyang takeubah i lampôh untuk jaga lampôh, dan asèe nyan memang asèe nyang ka lheueh tapeurunoe, jih pat tayue duek iduek, hana jak peunajih rata sagoe, hana jak éh ateueh rangkang, hana jak peuplueng kanot geutanyoe tagon ié, nyan asèe nyan hana peue-peue. Man geupeugah han geujak malaikat. Ha, nyang geupeugah hana geujak malaikat bak rumoh ureuëng peulara asèe. Ha, nyan ureuëng peulara asèe nyang hana geujak malaikat bak malam, puna nih, bak malam Lailatul Qadar. Ha, na peulara, na ureuëng peugöt patong di rumoh macam tu. Ha, nyan sebagai hardikan, sebagai larangan, adak ban barangkaban asèe nyan teutap hana göt. Teuma asèe takeubah lampôh, takeubah ju. Ha, na rahmat. Ha, pakon hana rahmat? Meunyoe hana rahmat, ka itamong bui. Mang gara-gara na asèe ka na rahmat. Hana geujak malaikat. Ha, ka hana tateupeue lé geutanyoe watèe geujak. Ha, meunan lah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong masalah huköm gadée meugadée, Abiya. Gadée nyan peugadaian meunyoe dalam kitab geukheun rahan marhun lam ileumèe fiqah. Lôn kumutang péng bak droeneuh, sibagai jaminan utang kupeuduek HP nyoe saboh. Neubi lôn mutang péng bak droeneuh 100 ribèe, nyoe pat HP keu jaminan. Meunyoe na ngon kubayeue lam dua lhèe uroe nyoe, berarti kubayeue. Meunyoe lam dua lhèe uroe nyoe hana ngon kubayeue, nyan HP nyan neupeubloe untuk neucok péng droeneuh, nyang leubeh péng neupulang keu lôn. Gadée geumadée, barang nyang tapeuduek, ilôn kon kupeuduek HP bak droeneuh, kumutang péng bak droeneuh, kupeuduek HP bak droeneuh. Idroen jeuet neupakèk HP lôn, artinya jeuet neutelepon ngon HP lôn, jeuet neumeu'en, jeuet neupakèk neucok manfaat, hanjeuet. Nyan barang jaminan. Sabab ilôn ateueh kubayeue péng droeneuh teuk duek thot. 100 ribèe kumutang kan, 100 ribèe kubayeue. HP lôn ka neupakèk, bateri HP lôn suak, idroen ka hana gantoe bateri HP lôn. Maka peugadaian, ureuëng nyang teurimong barang jaminan utang, nyan barang nyan hanjeuet ganggu gugat. Na ureuëng imutang péng bak geutanyoe, ipeuduek jaminan Honda. Nyan Honda nyan meunyoe hana idin po hanjeuet ék. Sabab itanyoe até jak bayeue utang treuk padub tapeu-utang, 10 juta, man 10 juta meusiribèe hanjeuet kureueng. Honda gob ka taék tanyoe ka kureueng ban nih, ka kundo ranté, ka kuto seulendé gara-gara tanyoe ék. Nyan meunyoe hana ipeuidin lé po, tanyoe ureuëng gala ataupun ureuëng gadée, desya rayeuk uroe kiamat geukira tanyoe ureuëng menyia-nyiakan amanah ureuëng laén. Ha. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm si manyét yang tidak dimandikan, tapi langsung ditanam? Contoh masa konflik. Oh, nyan urusan awak tanom. Ha. Tapi meunyoe manyét nyang hana taseumanoe, nyan hanjeuet taseumayang. Sabab barô jeuet seumayang manyét lheueh taseumanoe. Meunyoe teukeudi ureuëng syahid lagée Palestina nyan ka itimbak lé kafé ni tu dong ka meuninggai keu, ka syahid keu, nyan teuka han geubi seumanoe. Na ureuëng ipoh lé gob itanom ju. Lheueh ipoh inoe lam gampông nyan hana soe teupeue, icok ipasoe lam pang, itiek ju udeb-udeb meuseu ataupun gohlom gét maté ka itanom. Ha, nyan hana taseumanoe bagi, nyan desya rayeuk bagi ureuëng nyang tukang tanom. Pakon? Geujak peurumpok hamba Allah deungon Allah dalam keuadaan hana suci. Ha, nyan hana soe keuneuk peuglah. Nyan donya akhirat, meunyoe hana geutobat nasuha, hana meu'ah. Ha, pakon? Desya rayeuk tapeurumpok ureuëng ngon Allah. Artinya, watée ka meuninggai, geuh nyang ureuëng nyan geujak meurumpok deungon Allah. Kiban geumeurumpok, geuh nyan hana suci. Óh lheueh nyan, até ureuëng keuneuk seumayang keu manyét nyan, hanjeuet geuseumayang kareuna han seb syarat. Hana peugaphan lom macam-macam, hana meuhadab kiblat. Desya raya that bagi ureuëng tanom manyét nyang hana geuseumanoe. Oh, lam masa konflik, Abiya, tarumpok keu huruek. Ha. Nyan pih tapeuduek aju manyét ilikot bak kayée ataupun tagulé ju lam lungkiek batée, óh lheueh nyan tatôb ngat bék mubée. Oh nyan dalam keadaan darurah, dalam keadaan terpaksa, meulam masa tsunami pih cukup bajai manyét hase lé teumanoe. Tapi meunyoe mungken lheueh hana lé konflik, tajak kueh kuburan nyan, manyét mantong lagée thot, nyan payah teumanoe. Manyét hana meuhadap kiblat, payah tapeuhadap kiblat. Tapi óh watée ka seuleusai daripada huru-hara musibah nyan, manyét ka anco hana mungken lé tapeutimang. Ka keu lagée haba nyan, kiban tapeugah meunan, ka meunan takeudi Allah Taala keu gobnyan. Nyang bék tasengaja-sengaja tapeubuet desya nyang memang desya nyan rayeuk geukira lé Allah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara taubat salat, kiban cara taubat sembahyang nyang simpel, miseue umu tanyoe ka 50 thon, Abiya. Nah, jameun dilée tanyoe taseumayang na-na meutan, bahkan meutaseumayang tan. Man umu galeb tanyoe, Abiya, kan 13 thon treuk. Pane seb teuma takaza keu seumayang 45 thon ataupun keu 35 thon. Cara takaza, kaza cara meutuwah ubé seb watée. Ha. Mam seudeh-seudeh bak takaza-kaza seumayang nyan ka sakét hai tabeudôh, teutap geuyue kaza, hana geupeumaáh. Ha, teuma meunyoe teukeudi tanyoe meunoe, tanyoe pih na keugiatan, beuleu tapeuleu watée keu takaza seumayang ngon tapakek bak ata hana peureulée. Ha, nyan tina watée bék taduek bak keudè nyoe, taduek bak keudè jih, tajak keunoe, tajak keudeh, rata ureuëng peuseuôn na roh geutanyoe. Pat nyang na nujoh gob awai tanyoe jak glöng tenda. Ha, tinggai seumayang dum, bak beumasyarakat seumayang dah hana takaza. Nyan bék meunan. Artinya, buatlah sesuatu yang bermanfaat untuk pribadi geutanyoe, bantu nyoe bantu jih, droe teuh hana tabantu, hana takaza seumayang, nyan paki keu geutanyoe ngon uroe kiamat. Nyoe geutanyong lé ureuëng, kiban cara, Abiya, nyang simpel untuk takaza seumayang. Tanyoe ka taakui tinggai seumayang dum. Sedangkan umu teuka 50 thon. Cukup jai hana taseumayang seulama muda-muda tajameun. Kiban cara takaza? Cok watée syara meutuwah, kaza. Man ék abéh, abéh ngon hana abéh tapulang bak Allah, tameudoá bak Allah Taala beugeubri watée, beugeupeusehat geutanyoe. Siuroe simalam seumayang lima watée. Takali sibuleuen 150 watée. Takali sithon 1800 watée. Takali 5 thon 5800 boh watée. 5800 boh watée 3 thon nyan. Man takali 6 thon. Meureutoh ribée watée seumayang hana takaza. Seudangkan saboh rakaat hana taseumayang wajéb duek lam nuraka 60.000 thon. Meunyoe saboh watée bayang ju, man na tutong nuraka nyan hom ci teh lé, hai nyoe ka toe buleuen puasa, ci treuk lam beulangong kanji lé. Ha, ci ngieng ék masak teuh. Ha, ataupun ci jak-jak bak-bak ureuëng magun khanduri. Ha, ci ramah-ramah ngon nyan ék tutong, tutong nyang taneuk peugah. Maka, pakon geutanyoe mangat that bak tatinggai seumayang, pakon óh watée geupakat kaza ka tapeugah hai. Ha, bék tasengaja-sengaja berbuat salah kepada Allah. Ha, nyoe jai mantong peutanyaan, cuma nyoe na ketua pemuda lôn apa nyang meureumpok ngon lôn kan. Ha, tajeda ilée 5 minit. Ha, hana payah treun. Ha, nyoe na ureuëng 4300 droe, hana payah treun. Ha, hana peue-peue. Berarti inoe tasambong lom, nyoe jeda 5 minit untuk lôn jieb ie biôk dan, ha, inoe tasambong balik. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara, Abiya, neubi penjelasan siat fadilah, ha, untuk buleuen Rajab dan Sya'ban. Ha, oh nyoe, meunyoe di antara fadilah buleuen Rajab, geupeugah barangkasoe mantong, nyang tem baca kulhu nyoe tapeugah sapeue sipue mantong. Ha, nyang tem baca istighfar buleuen Rajab, nyang tem baca surat Al-Ikhlas tieb lheueh seumayang lam buleuen Rajab hana le 12 goe. Barangkasoe mantong nyang tem, ha, baca Qul huwallahu ahad 12 goe lheueh seumayang limong watée, nyan tem meuninggai di singoh geupeugah han geukeubah tanyoe dalam liang lahat lé Allah. Tem meuninggai, berarti tanyoe geupinah langsong dalam syeuruga. Karena ureuëng nyang amai surat Al-Ikhlas nyan ureuëng nyang benar-benar bertauhid kepada Allah. Bèk tinggai-tinggai seumayang nyoe kan. Ha, oleh nyan fadilah dalam buleuen Sya'ban. Ha, hai meunyoe geupeugah meunoe, buleuen Rajab nyoe buleuen taubat, buleuen Sya'ban nyan buleuen tameuseulaweuet. Oleh nyan buleuen Ramadhan tika buleuen geutanyoe kan. Buleuen Rajab buleuen Allah. Syahrul Rajabi, ay Rajabu syahri. Ha, wa Sya'ban syahrun Nabi. Wa Ramadhan syahru ummati, Nabi neupeugah. Ha, buleuen Rajab buleuen Allah, buleuen Sya'ban buleuen Nabi, buleuen Ramadhan buleuen geutanyoe ramé-ramé. Ha, meunan. Meunyoe keu fadilah le that-that. Ha, nyang ka teuntèe ilèe, kejar sekuat tenaga, jangan sampai kita berbuat maksiat di dalam bulan Rajab. Ha, Bék lam buleuen Syakban, adak buleuen-buleuen laén bék cit. Tapi meunyoe tapeubuet desya dalam buleuen Rajab, buleuen Syakban, buleuen Ramadhan, nyan ka brok that akai geutanyoe. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban huköm sidroe lakoe jak tham peurumoh han ibi jak beuet? Ka lom ilakoe nyoe, ilakoe mumang. Jameun teupeugah bék nyan lakoe han peutih. Kiban huköm sidroe lakoe itham peurumoh han ibi jak beuet, jak mita ileumèe fardu ain, desya. Dosa besar seorang suami yang melarang istrinya belajar ilmu agama. Dosa rayeuk. Karena nyang wajéb peurunoe ileumèe agama, ileumèe fardu ain keu peurumoh adalah lakoe. Meunyoe teukeudi lakoe droe geuh han geupeurunoe, peurumoh geuh na geunak beuet u meulasah na ureuëng seumeubeuet, nyan meukali lipat desya lakoe. Nyan zalim lakoe nyan, seuzalim-zalimnya. Meunyoe teukeudi ragu neuh, neuci buka kitab Jawoe Kit mantong kitab Jawoe, kiban tanggong jaweueb sidroe lakoe untuk peurunoe keuluwarga, peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, peurunoe peurumoh deungon ileumèe agama. Desya rayeuk lakoe nyang han geutem peurunoe peurumoh ataupun han geubi idin peurumoh untuk jak mita ileumèe agama. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, seandai jih seudeukah nyang ka taniet keu aneuk yatim, peue jeuet tacok keu fakir miskin? Han jeuet, Teungku. Meunyoe ka tameunadar keu aneuk yatim, nyan han jeuet cok lé. Tapi keu aneuk yatim ka lheueh tabagi, Abiya, na leubeh bacut raseuki nyan. Meunyoe teukeudi kon taniet tapeukhusos, "Ya Allah, meunyoe mudah raseuki lôn, nyoe seukian lôn jok keu aneuk yatim," nyan payah jok mandum. Tapi meunyoe tapeugah, "Ya Allah, meunyoe mudah raseuki lôn, ya Allah, insya Allah lôn jok keu aneuk yatim. Lôn jok keu ureuëng nyang peureulée, kon keu aneuk yatim tok," nyan jeuet. Tapi meunyoe ka takasat khusos keu aneuk yatim, nyan han jeuet lé tapeuseuek keu ureuëng laén. Keu fakir miskin nyan ka payah tamita laén. Sabab tajok keu aneuk yatim tok hana tajok keu ureuëng gasien, salah cit. Lam Quran geupeugah, kon aneuk yatim tok geuyue peutimang, trok ureuëng-ureuëng gasien, fakir miskin geuyue peutimang bak geutanyoe beu-beu. Bék geukira tanyoe ureuëng khianat agama Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Bék roh gata ureuëng nyang khianat agama Allah, nyang mendustakan agama. Soe ureuëng dusta agama? Ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Soe ureuëng dusta agama? Ureuëng tem nonton deuk ureuëng gasien. Soe ureuëng dusta agama? Ureuëng seumayang jan-jan galak geuh nyan. Seumayang duhô teupoh sa geuh seumayang, geuh nyan poh 4 keudroe geuh. Adoe geupinah-pinah watée seumayang. Nyan ureuëng-ureuëng nyang mendustakan agama Allah. Assalamualaikum, Abiya, kiban taatasi awak jak bagi-bagi péng simpan pinjam lam gampông, awak peuriba péng lam gampông? Kiban taatasi? Tapeugah peuraturan gampông lah. Duek rapat i meulasah, ketua pemuda, perangkat desa, masyarakat duek. Bék jak tamong peunyakét, jak mé nuraka lam gampông nyoe. Tatham, tapeugah peuraturan. Talapor polisi, teukeudi meunyoe na keujadian. Nyan ramé-ramé teuh. Beuna kanun, kanun gampông. Bék sampai jak tamong péng nuraka lam gampông tanyoe keuh. Meukiban cara tatham bak ureuëng, Abiya, ureuëng pih hana péng keuh. Ureuëng hana beulanja keuh. Kiban cara tatham? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Kamoe inoe Jeunieb na geupeugét grup saboh lé ayah, nyang keutua jih Abi Nai. Na grup keubaikan saboh inoe Jeunieb. Watée nyan ayah, Ayah Sop ataupun ayah di Babu Salam, ayah geutanyoe bersama, ayah merasa prihatin kalau seandainya hana tertangani masalahnya. Teuma hana tajeuet peuluwah ilée nyan politik inggu. Neukalon bék neupeugah ureuëng malém hana politik. Trok bak keu tingkat ekonomi rakyat geuteuoh teumike kiban cara beu-udeb ureuëng bék meuikat ngon péng riba. Nyan watée nyan. Jadi neupeugah lé ayah, meunyoe tanyoe hana tatangani masalah nyoe, dosa teuh deungon Allah. Geuhôi lah ureuëng nyan watée nyan gurée-gurée geuhôi. Teumasok nyang geuhôi lé Abi, gurée-gurée majlis taklim, geuhôi lé ayah, gurée-gurée majlis taklim. Neuhôi gurée Khalili, neuhôi Abi Nah, lôn teungoh Abi Riaul Haq. Abi, boh nan turi Abi. Abi Diaul Haq. Pimpinan dayah Diaul Haq. Nyang geuék DPR, DPRA kali nyoe. DPRA wilayah Bireuen. Jadi nyoe ka lôn peuturi bak ureuëng Jeunieb, ka lôn peuturi bak ureuëng Bireuen. Meunyoe teukeudi droeneuh nyang na lam live nyoe neutanyong, soe lé Abi Nah nyan? Abi Nah nyan aduen lôn, ayah lôn, adék ma lôn. Teutapi watée nyan nyang keuneuk peugah ayah, geuhôi lah gurée-gurée nyoe, geuhôi gurée-gurée bandum nyang na di Jeunieb, Jeunieb Raya, geubileueng majlis taklim nyang na di Jeunieb Raya. Watée nyan ayah neutanyong bak gurée-gurée seumeubeuet. Na teupikirkan bak geutanyoe kiban cara ureuëng masyarakat geutanyoe bék lé geucok péng simpan pinjam? Kiban na deuh solusi? Seudangkan meunyoe tapeugét peumbiaran geutanyoe desya teuh deungon Allah. Meunyoe hana tapeugét solusi, tapi meunyoe ka lheueh tamita solusi, ka lheueh tamita cara, hana cara cit untuk taubah, hana cara tanyoe untuk tabantu. Ha, nyan ka keuh tapeuhom. Tapi nyang peureulée taingat, nyang bék tapeugah hana solusi. Allah geubri Nabi Muhammad keu geutanyoe, geukirém Al-Qur'an untuk peudoman udeb tanyoe, nyan sibagai solusi dalam keuhidupan masyarakat nyang Islam. Neupeugah lé ayah, Islam bukan pemaksaan kehendak seseorang. Islam itu rahmatan lil alamin. Taci geutanyoe nyang ka tabeuet, nyang ka taseumeubeuet, taci pahami Islam nyang rahmatan lil alamin nyoe pakriban. Makna rahmatan lil alamin peue? Ngon gara-gara trok Islam, ureuëng beutrok dalam syeuruga bandum. Nyan reuncana, program. Ngon na Islam, ureuëng beubeubaih bak nuraka, beuseujahteura donya dan akhirat. Nyan judul nyang neubri lé ayah watée nyan, watée neuhôi gurée-gurée keudeh u dayah Babussalam. Hana soe jaweueb. Kareuna gohlom deuh kiban maksud dan tujuan. Rupa jih ayah ka lheueh neucok keusimpulan. Ha, geupeuturi lah bak dewan-dewan guru, bak gurée-gurée seumeubeuet majelis taklim. Neupeugah lé ayah, tanyoe ikot beusalah meunyoe tapeubiyeu dalam masyarakat udeb péng riba. Watée taseumeubeuet tapeugah bak masyarakat, bék neucok péng simpan pinjam, bék neucok péng riba. Ureuëng deungoe beuet ka geudeungoe dan geupatéh riba nyan hareuem. Tapi ureuëng teungoh deuk ié geuh nyan, nyan haleue dumpeue bak mata geuh. Di saat teupaksa aneuëk geudeuk, ipatu aneuëk miet hana ngon geubloe, sitoken ka bukah, breueh hana i rumoh, nyan nyang deuh bak soe na péng. Adak beurangkaban pih geucok. Ha, kareuna nyoe keuh nyoe nyang geuyue lé Nabi neupeugah lé ayah. Bahaya that-that umat lôn nyang gasien dua boh, yang merasakan dua kemiskinan yang luar biasa. Yang pertama miskin harta, yang kedua miskin ilmu. Yang paling berbahaya ureuëng miskin ilmu. Meunyoe miskin harta na gob-gob. Meunyoe miskin ilmu, nyoe akan membahayakan kepada pribadi ureuëng nyan dan kepada ureuëng-ureuëng nyang laén. Jadi, neutanyong lé Abi, boh ka ayah, kiban na solusi bak ayah? Untuk tapeuseulamat, ubé ék tapeuseulamat, hai tausaha lah. Neupeugah lé ayah, nyoe tanyoe beuet ka tapeuudeb rata sagoe. Meunyoe BMU geupeugah lé ayah ka geuurôh lé Abi. Artinya, lôn ketua BMU yang memerhatikan semampu cit. Lôn pakat ureuëng gampông, tamuhu péng céléng. Ha, talakée péng bak ureuëng 1.000, 2.000, 10.000, 5.000, duek nyang geubi, na nyang jok sijuta, na nyang jok leubeh. Keupeue péng nyan? Kon lôn puwoe keunoe dayah Ruhul Mudi. Tapi lôn cok péng nyan lagée nyang ka tateupeue lé geutanyoe ramé-ramé, tajak peugét rumoh aneuk yatim, tapeugét rumoh ureuëng gasien nyang gohlom na rumoh. Kheun ayah, begitulah cara Rasulullah dulu di antara lain. Gambaran nyang neupeugét lé Rasulullah, kita mesti berdakwah dengan ta'awun. Dan nyoe politik ekonomi neupeugah lé ayah. Rasulullah ka lheueh geupeurunoe geutanyoe di ateueh acuan nyang geujok lé Allah. Ka na lam Quran neukheun lé ayah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Tolong menolonglah untuk orang, tolonglah orang lain untuk berbuat kebajikan. Saling tolong menolong untuk berbuat kebaikan, dan jangan kamu mendukung yang namanya orang melakukan kejahatan. Maka di Jeunieb watée nyan dan euntak ngon uroe nyoe mantong jalan nunggu. Na grup saboh kamoe inoe Jeunieb Raya, grup Majelis Taklim, kamoe geuboh nan lé ayah watée nyan At-Ta'awun. Mengambil potongan ayat Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Nyang makna jih ta'awun. Nyan politik Islami untuk ekonomi Islam. Dan watée nyan Teungku hana meudaleh-meudaleh ngon DPR beuh, bék meudaleh-daleh. Bék na peugah lôn kukompanye treuk. Nyan. Teuma nyoe na peutanyaan empat. Kiban cara Abiya tatanggapi, taatasi ureuëng bagi-bagi péng simpan pinjam dalam gampông? Neupeugah lé ayah, untuk talawan rentenir nyoe susah, sabab awaknyan meusistem udeb. Kali peuduek keulompok rata sagoe digaji ureuëng jak bagi-bagi péng riba nyan. Maka nyoe uroe nyoe ci mupakat ngon masyarakat, ngon majelis taklim, ék geutem ureuëng majelis taklim geuinfak péng. Artinya, geumeuripée-ripée sabe keudroe-droe geuh, péng nyan kon keu geutanyoe. Péng nyan keudroe geuh, teuma takelola lé geutanyoe. Utang tanpa riba. Nyan, utang tanpa bunga. Neupeugah lé ayah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Maka grup nyoe putra taboh nan. Kheun Nabi watée nyan sira khém-khém tapi dudoe jeuet keunan. Meunoe ju ayah, berarti taboh nan grup At-Ta'awun. Ha, man saboh ketua, watée nyan neupeucaya lé ayah, ayah nyang lantik, jiôh-jiôh sigohlom pemilu-pemilu nyoe. Jiôh neulantik lé ayah, ka padum thon nyang ka u likot, lheueh pemilu jameun. Geuboh nan deungon At-Ta'awun, ketua jih, ha, Abinah, waki Gurée Khalili, Ulée Rabo, dan na Teungku Munazir Peulimbang, dan le gurée-gurée laén, Teungku Samsun, dan ureuëng-ureuëng nyoe dum mengelola At-Ta'awun. Man At-Ta'awun nyan pakiban? Mantong jalan. Kah mantong na. Watée geulaunching At-Ta'awun watée nyan, na péng daripada masyarakat, na nyang jok 1 juta saboh majlis taklim, na nyang jok 1 juta siteungoh, na nyang jok 2 juta. Man kiban cara geukelola? Geupeu-utang péng nyan keu ureuëng majlis taklim. Gurée seumeubeuet, gobnyan wajéb geutanggong jaweueb péng nyang geumutang lé majlis geuh. Artinya, meunyoe majlis gobnyan hana geubayeue, beugeutem tanyong lé gurée pajan geubayeue. Pajan man bayeue? Bayeue até keumukoh, ladôm ureuëng geujak. Daripada geujak cok péng riba, geujak boh baja padé geuh, geujak cok péng riba, geujak bloe ubat samprot, maka geupeu-utang sidroe ureuëng 1 juta. Pajan geubayeue? Até keumukoh. Lé ureuëng nyang jak beuet, gobnyan jeuet geutawarkan utang. Mandum majlis na hak berutang. Saboh majlis berhak berutang dua droe ureuëng. Man cit péng. Ha, keu thon ukeue, keu 3 buleuen ukeue geumutang lé ureuëng laén dua droe treuk per majlis. Alhamdulillah, rupanya ayah watée geukali-kali meureumpok judul tanpa riba, tapi uang itu hidup, uang umat, ha, yang dikelola oleh umat ramé-ramé. Ureuëng rupanya até keumukoh lheueh geucok padé geupeubloe geujak bayeue péng ata geumutang 1 juta. Hana yo tapeu-utang keu ureuëng jak beuet geuteupeue desya. Ha, geucok péng geupeubloe padé geujak jok péng utang 1 juta. Lam masa 3 buleuen siteungoh ka lheueh keumukoh. Rupa jih inisiatif pribadi-pribadi ureuëng mutang, lheueh geubayeue utang 1 juta, geubi padé kadang 4 aré. Nyan seudeukah gobnyan lah keu ta'awun. Na nyang meuseudeukah padé sinaléh, na nyang meuseudeukah padé 4 gantang. Rupanya, nyan sira geujak, geujok péng utang nyang geumutang 1 juta, óh lheueh nyan geupeugah, "Nyoe pat seudeukah lôn, ha, Teungku, na 4 aré padé, ha, sebagai terima kasih." Nyan péng 4 aré padé nyan kan na cit meupadum ploh ribée. Meutamah, meutamah, meutamah. Nyan Teungku nyang na inoe jinieng. Ha, nyoe keu Teungku nyang teumanyong nyoe, semoga dapat dimengerti, nyoe ata nyang na bak kamoe nyang geupeurunoe lé Ayah Sop, nyang neupeurunoe lé Ayah Babussalam, beliau adalah ketua HUDA, bertanggung jawab, ha, di ateueh kemaslahatan, keselamatan rakyat, keselamatan umat, di Jeunieb sebagai percontohan. Meunyoe andai kata berlaku At-Ta'awun nyoe seluruh Aceh, takelola aju ramé-ramé, péng masyarakat geuinfak tanpa mengharap bunga, berarti ka geujok, ka selesai. Ladôm ureuëng geujok 50 ribée, ladôm ureuëng geujok 10 ribée, ladôm ureuëng geujok 100 ribée, ladôm ureuëng geujok 5 ribée. Peusapat, peusapat, padum meusapat. Geuseurahkan bak Ta'awun. Ta'awun nyoe nyang tukang kelola geupeu-utang keu ureuëng nyang mutang, nyang biet geudahulukan ilée ureuëng jak beuet, watée keumukoh ataupun até trok thon treuk, meuseu geumutang 3 buleuen, 4 buleuen, nyan até geujak bayeue treuk, hana tapeugah bayeue leubeh, teutapi kareuna ureuëng beuet, geupeulubeh keudroe geuh tanpa syarat. Itulah hakikat menghidupkan ekonomi rakyat. Meunyoe mandum masyarakat nyang na di Aceh, tatem peubuet ata nyoe, oh, keunoe that ekonomi rakyat, meunyoe talông surak-surak cit. Kiban cara tahadapi rentenir? Ilôn cit kupakat, meunyoe seluruh Aceh ureuëng geutem meuseudeukah 10 ribée sapo, ureuëng Aceh leubeh kureueng 6 juta jiwa, tameuseudeukah meuseu malam nyoe 10 ribée sapo, droe 10 ribée, lôn 10 ribée. Mandum 10 ribée sapo tameuseudeukah, ka han gasien han papa teuh. Tacok péng 10 ribée tameuseudeukah, bandum ureuëng Aceh geujok 10 ribée sapo. 10 ribée takali 6 juta, jeuet péng Teungku 60 miliar rupiah. Ubena rumoh aneuk yatim, bacut-bacut akan selesai geutanyoe bangun. Itulah cara menghadapi uang rentenir. Nah, na solusi lam Islam. Ku tak peugah na. Ha, di ayah nyan pakar, ha. Ha, pakar pemikir untuk kemaslahatan umat. Ha, meunan cit gurée-gurée tanyoe laén, bék salah-salah tapeugah. Ha, ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm aneuk geuh geumeunikah, sedangkan wali geuh nyan ataupun ayah geuh nyan hana geuseumayang? Nikah nyan kiban Nabiya. Berarti hana wali di jih. Man kiban cara si inong nyan ineuk meunikah. Ijak u kantô hakim jak peugah, "Hai Teungku Hakim, lôn yah ku na, tapi han jeuet geudong keu wali nikah." Man pakiban? Na getan. Man soe peunikah keu ikah? Na peunikah droe na ju siat. Ka keuh nyan ditahkim droe bak hakim. Tapi nyan weueh teuh, meunyoe na yah aneuk ka jeuet meunikah, han jeuet geupeunikah lé gobnyan. Ha. Hai geujak, geujak ju kapeungon keunoe u kantô kan, tapi bèk gadong keu wali nikah, meunyoe itanyong lé kawakét, ho ka yah keu droe keuh? Ha, soe peunikah keu uroe nyoe? Lôn hana lé yah ku Teungku Kawakét. Ho yah ka meuninggai beuklam, walaupun yah inan lam kawan nyan. Ha, na lagèe tan. Nyan geukheun al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureueng jahé maté sigohlom trok ajai. Ha, bèk lah tanyoe ayah tati aneuk teumeunan-meunan. Hék tapeulihara tapeutimang, bak uroe keumeunangan uroe nikah nyan ka hana soe dong wali nikah. Nyang keujeuet keupada abang-abang lôn, bèk neutinggai-tinggai seumayang, nyang ka neutinggai neukada, paleng kureueng ka han glah keu ureueng laén, ék glah keu aneuk droe teumantong ka jeuet. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Meunyoe sidroe ureueng geucab taubat tieb-tieb lheueh seumayang. Ha, geuucab taubat tieb-tieb lheueh seumayang. Geumeujanji, tameujanji ngon Allah, han lé tariwang bak buet salah. Tapi, bak buet desya nyan mantong meuulang-ulang kiban nyan biya, taubat, taubat aju. Desya bèk peubuet aju. Tapeutheun bèk rhot lé dalam desya, tapi rhot tilop. Hék tapeutheun rhot lé lam desya, hék tapeutheun rhot lé lam desya. Tataubat sabe tataubat, lam desya pih rhot lé meujanjat. Nyan pakiban? Teruslah bertobat walaupun masih berbuat dosa. Sampai kapan kita bertobat dan masih berbuat dosa? Sampai kamu bosan berbuat maksiat. Ha. Lheueh tataubat, rhot lam buet maksiat. Lheueh tataubat, rhot lam buet maksiat. Sabe-sabe lagèe nyan buet di tanyoe. Sampai pajan ma lagèe nyan akai teuh? Teruslah kamu bertobat hingga bosan berbuat maksiat. Kon hingga bosan bertobat. Ha, hingga bosan berbuat maksiat. Sabab lheueh tapeubuet maksiat, payah tataubat lom buet-buet sai tanyoe. Kon lheueh buet ka ikheun lé até teuh. Ikèe meunyoe lagèe nyoe hék bak kutaubat, hana that jan kulé kujak peubuet maksiat. Nyan ka glah tanyoe deungon keuadaan teuh. Ha, ka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong, soe nyang tanggong jaweueb nikah aneuk zina? Kiban nikah aneuk zina? Ah, soe nyang peunikah aneuk zina? Ka pakén. Meunyoe yah ui, hanjeuet geupeunikah kan, kon wali. Ha, soe nyang peunikah, nyang bertanggung jawab nikah aneuk zina? Ka pakét. Ha, aneuk nyan hana salah, ima ngon yah jameun salah. Ha, teuma meunyoe teungoh mumè geuh, dudoe ka geuteupeue aneuk nyan, ha, ka na sajan geuh, ka mumè, barô geujak meunikah, nyan teutap aneuk zina. Meunyoe lahé aneuk inong, adak geumeunikah lam masa mumè, mumè di luwa nikah. Ha, adak geumeunikah teungoh mumè, nyan teutap hana wali aneuk nyan. Ka geukawakét. Ha, nyang dong keu wali. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue huköm tapakèk behel igoe? Dan peue huköm tacèt ôk? Peue lé pakèk-pakèk behel igoe? Meukeue butho, butho bilék droe kuhan seb. Thong ka leubeh behel mè keunoe keuneuk ikat butho biôh. Ha, kon meunan Abiya hai. Nyan keu ubat, meunyoe keu ubat jeuet. Ha, untuk tapeukrab igoe, untuk tapeupuléh sakét igoe, kadang na ubat lawét nyoe, Teungku, ka maju that donya nyoe, ha? Ha, ngon tapakèk-pakèk behel nyan gadôh igoe-igoe nyan ula-ula iplueng kareuna ka meuteupet. Oh, nyan ka kheueh, kareuna nyan hajat. Man cèt-cèt ôk kiban Abiya, yak cèt ôk nyang warna-warni, na nyang jeuet, na nyang han. Tapi, meunyoe geujak cèt ôk warna itam, gobnyan ka putéh ôk, geujak cèt putéh, geujak cèt itam, nyan han jeuet. Meulanggar kodrat. Ha, man meunyoe geucèt warna nyang kon warna itam bagi, meunyoe hana meukaleueng ngon geutueng seumayang, maka hana peue-peue. Meunyoe memang ka geupeubuet, nyan sama deungon huköm jih mubah, meunyoe memang hana beureumasalah deungon watèe tamanoe janabah ataupun tatueng seumayang. Seulanjutnya, assalamualaikum, Abiya, lôn keuneuk teumanyong. Sidroe calék, Abiya, ijok péng. Sidroe calék ijok péng, ijok seudeukah. Sijuta ibi. Ipeugah lé calék nyan beureumaksud untuk beudipiléh sidroe calék nyan 'oh watèe uroe pemilu. Kiban Abiya péng nyan? Meunyoe sogok Teungku han jeuet. Money politik itu haram. Ha, menjanjikan suara dengan uang itu dosa. Teuma meunyoe ijok keu seudeukah, hana ipeugah sapeue. Beudôh calék gobnyan na mudah raseuki geubri lé Allah. Ha, geujak jok péng, geujak bagi-bagi péng keu ureueng gasien. Hana geupeugah pih neupiléh lôn, nyoe kubi péng keudroe neupiléh lôn. Oh, nyan berarti seudeukah gobnyan. Ha, pribadi gobnyan. Nyang bèk singoh teuka hana meunang, geulakèe péng pulang gét thon ka u likot. Lheueh bagi jakrong keu ureueng gampông, dudoe hana meunang, teungoh geuseumayang Jumaat icok pulang jakrong, tahu teuh. Ha, kareuna itamong lam koran ureueng nyan. Ha, calék, ha, putôh asa, Lhèe partai peue watèe nyan. Ha, ilakèe ija krông pulang, ituri ija krông sabab ureueng teuh geujak bak Jumat, yue thôn ija krông gara-gara hana meunang jih. Hata donya buet, ha. Ha. Meunyo teukeudi jok seudeukah biasa. Ha, jok seudeukah keu ureueng, hana ipeugah nyoe, hana ipeugah jih, hai ka ijok lé ureueng geucok. Ha, leubeh-leubeh pih mumpéng. Ha, tapi meunyo pakat jak bloe suara nyoe dosa. Luwah that nuraka nyan buleuen mantong ureueng. Ha, bèk. Ha, bèk roh tanyoe ureueng nyang peulaku buet nyang hana geugalak lé Allah. Ha, dosa besar itu. Sogok menyogok itu tak boleh. Ha, teuma meunyo ka geumeujanji, meunyo ka bi péng keu lôn, nyan ilôn kupiléh kah. Nyan janji dengan maksiat. Tetap, ka geujok nyan suara, tapi desya nyan. Karena ka geupeubloe droe geuh. Boh padum teuma yuem péng nyan. Nah, jok péng meunoe, jok péng meudeh, ya, tanyoe kaya teuh ingat tanyoe. Peue tajak cok péng BO nyan. Kan lheueh boh meupeureumeun tan lé geutanyoe. Maka sangat-sangat bermasalah dalam banyak-banyak masalah. Masalah nyang kana gohlom selesai, keupeue tajak tamah masalah nyang laén. Nyan ban. Mantong, ka abéh. Toh sini. Na sama pertanyaan that. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm ureueng inong lakèe cre bak lakoe? Ha, meunyoe lôn neuk tanyong, Abiya, meunyoe ureueng inong lakèe cre bak lakoe, na payah bagi harta, ha, antara lakoe ngon peurumoh? Hai meunyoe harta geuuseuha dua, geupayah bagi lah. Jadi kheun harta gono gini, harta na akad. Ha, na péng inong, na péng peurumoh, ka meulawok-lawok sigohlom cre dua geuh. Nyan ka keu geuweuek. Sabab ata gob, ata gob, ata geutanyoe, ata geutanyoe. Tapi meunyoe péng lakoe, mandum harta lakoe, ureueng inong geulakèe cre, biet icre lakoe. Nyan hana sapeue na, hana cok hak warisan bak inong nyang icre lé lakoe meunyoe hana hak droe peurumoh inan. Ha, tapi geuh nyan meunyoe na hak droe geuh tageumé jameun sigohlom geumeunikah, nyan mantong ata geuh nyan meunyoe hana geujok keu lakoe. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Kiban huköm watèe tapeuék ateueng blang, tacok tanoh lam blang gob, nyang hana talakèe idin desya teuh. Dan i gob pih watèe ipeuék ateueng, ateueng blang, watèe ipeuék ateueng blang, icok tanoh lam blang tanyoe. Ka meuadat meunan, Abiya, meunyoe ka meurida-rida hana masalah. Tapi meunyoe meubungéh-bungéh nyan salah. Nah, nyan tapeugadôh in harta gob. Mangka jeuet keu adat, Abiya, lam gampông, meunyoe lôn peuék ateueng berarti kucok tanoh droeneuh. Meunyoe droeneuh peuék ateueng, neucok tanoh lôn. Meunyoe ka jeuet keu adat, han jeuet keu sakét até, han jeuet keu bungéh. Ladôm ureueng kon gu, kon meunan akai geuh. Ha, nyan watèe geupeuék ateueng geucok tanoh gob keu ulôk-ulôk. Ha, geupeugöt ateueng blat lam blang gob. Ha, bak blah geuh nyan geutak ju bulèe ateueng keu luwah-luwah geutak, ngat luwah blang geuh nyan. Ateueng ithèe ju-ju keudeh blah deh, nyan kuéh kupeuitheuk ceue. Ha, uroe kiamat geuh, uroe até maté teuh geucupet lam alam kuburan. Meunyoe teukeudi ka tameujeuet-jeuet, ka tameujroh-jroh, ka meunan adat lam gampông hana peue-peue, oh nyan hana peue-peue, teungku, nyan adat nyang ka tameurida-rida, hana masalah. Tapi meunyoe teukeudi hana meurida-rida, han jeuet. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Apa hukumnya bila anak angkat kurang berbakti kepada ibu angkatnya, padahal sudah diasuh dari bayi? Terima kasih. Itu namanya anak tak berterima kasih. Ha, teuma ék na desya, aneuk angkat hana berbakti keu mak keu yah. Meunyoe teuh durhaka lagèe mak droe nyan hana. Ha, makanya lé geutanyoe nyang ka geucok keu aneuk angkat gob, ha, berterima kasihlah. Dan meunan cit tanyoe nyang tacok aneuk gob tapeugöt keu aneuk tanyoe, han sama teungku darah tanyoe ngon darah gob. Ha, nyang salah, ha, hai ateueh nama jasa kan salah, hana berterima kasih. Ha, tapi meunyoe desya durhaka, nyoe hana, kecuali aneuk manyak nyan na ipiep ie susu mak, mak angkat nyan ateueh bayi jameun, nyan teuka lagèe aneuk droe geuh nyang geukheun aneuk ridha. Nyan meunyoe teukeudi peubuet salah keu ma, ikheun barangkapeue keu mak, keu mak ridha, durhaka. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Mantong takada sembahyang, peue jeuet tasembahyang sunat, Abiya? Jeuet. Ha, terutama qabliyah-qabliyah. Alhamdulillah, terima kasih. Sembahyang takada. Sembahyang sunat pih tapeubuet. Sabab fungsi le taseumbahyang sunat nyan untuk meutamah kuat bak takada seumayang. Man geupeugah Abiya, meunyoe teukeudi na tinggai seumayang mantong, han geubi pakék untuk seumayang sunat. Nyan han geubi pakék meunyoe han sampat takada seumayang wajéb. Teutapi lé geutanyoe meunyoe seumayang sunat nyan kan jeuet taseumayang sira taduek. Oh, meunyoe seumayang kada teuka payah tadong, man sira taistirahat. Daripada taduek hana tapeubuet sapeue, taseumayang sunat-sunat meudua rakaat. Óh lheueh nyan teuka tiga, teuka lheueh tasaleuem, ka lheueh tapiôh hék. Piôh hék ngon ibadat seumayang sunat, tabeudôh takada lom, meunan ka leubeh gét. Nah, nyang bék tapeuhabéh watée keu sunat saja-saja, Sehingga han tatem peureumeun nyang nan seumayang qadha, nyan salah. Nyan lagèe buleuen puasa, ureueng jak seumayang tarawih. Nyan, seumayang tarawih, seumayang aju, keu qadha, keu qadha aju. Ha, mana geupeugah goe hareuem tapakèk watèe nyang kon untuk qadha, ha, meunyo tapakèk untuk seumayang sunat, nyan desya teuh. Ka beutôi, Teungku. Tapi meunyo tapeugah han tabi seumayang tarawih, kan leubeh meusaboh rakaat tan sajan. Kadang-kadang ngon sabab geuseumayang tarawih nyan, gobnyan jeumot geuneuk qadha seumayang. Ha, kalon sisi baik. Ha, bèk tahakimi orang yang sedang ingin berbuat baik. Takot han geutem lé, Teungku. Ha, maka berbijaklah dalam memahami, memberi pemahaman kepada masyarakat yang awam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm sidroe-droe ureueng nyang that teuga fitnah gob, bak deumi saboh jabatan di dalam desa. Desya. Ureueng fitnah nyan, fitnah nyan desya rayeuk. Ha, hana yum jabatan, teubila tabandeng ngon apui nuraka. Hanjeuet fitnah-fitnah ureueng. Hareuem. Ha, meu ureueng ka meuninggai, geuyue meulindong cit bèk jeuet keu fitnah. Wala taftinna ba'dahu, ya Allah, bèk jeuet keu fitnah keu kamoe lheueh maté manyèt nyoe. Ulôn teungoh-teungoh udép tameufitnah-fitnah, nyan bahaya. Al-fitnatu asyaddu minal qatli, ka meunan. Abiya meunyoe lagèe jinoe, tanyoe ijok bantuan lé caleg, tapi tanyoe kon hana talakèe. Man kiban huköm, hai meunyoe ka ibi cok ju. Ha, mun talakèe pih jih, hai kabi bantuan keu kèe, kabi breueh lé meudua ré. Bak caleg talakèe. Meunyoe lé kubi breueh keu kah kiban singoh teuh uroe pemilu, hai ku-eu ilèe, meunyoe ka maté ku ka peumaah. Meunyoe udép ka piléh kèe, hai ku-eu ilèe. Ha, meunyoe paih singoh kon kupiléh. Artinya meunoe, ijok hana talakèe, cok ju. Ma hana ijok pih jeuet lakèe, kabi hai pèng meuseureutoh ribèe. Hana nyang kubloe eungkôt nyoe. Ka ikah nyang ka lakèe pèng bak lôn, singoh teuh pemilu ka piléh lôn. Hai peupiléh kah hana piléh kah ku nyang ilèe. Kadang-kadang uroe pemilu ka maté kah, soe keuneuk piléh. Ataupun ka maté lôn, ka hana soe lé piléh. Sira tamayang-ayang nyang hana masalah. Tapi, meunyoe ka tameujanji nyan meumasalah. Tanyoe ka lheueh tacok pèng caleg. Ka tameujanji nyoe kutôb kah ban saboh rumoh. Paih malam pemilu maté caleg, nyan ban saboh rumoh teupayah pulang pèng gob. Ha, utang, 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 utang pemilu, utang pèng. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meunyoe tanyoe taseumayang jamaah, tapi teungku imum hana khusyuk geuh. Ha, pakiban nyan, Abiya? Pat tateupeue gob hana khusyuk? Nyan tanyoe nyang pike gob hana khusyuk, tanyoe tan khusyuk cit, gadôh pike-pike gob hana khusyuk. Taseumayang aju, ha, taikot ji imum nyan. Mai teungku imum meunoe, teungku imum meudeh, hai tanyoe pih lagèe haba nyan. Nyang bèk lahén dalam bacaan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban cara takada seumayang nyang ka hana tatudub lé? Nyan takira teungku beuleubeh jai. Meuteumé meunoe, seulama SMA tanyoe dari glah sa SMA sampai glah lhèe SMA hana taseumayang meusaboh watèe. Nyan tatamah, sabab balek tanyoe hana tacok lé lhèe thôn leubeh bacut. Ha, nyan meuh hana tatudub. Nya, nyang leubeh le ka leubeh seulamat teuh. Ha, nyang bèk takira-kira nyoe ka lheueh sang takada. Han, bu. Takada tapi seulama udép kan. Meunyoe ka abéh seumayang nyang takada, nyang tatinggai nyan ka abéh takada. Tapi tanyoe mantong takada, insya Allah Taala, buet geutanyoe nyan han sia-sia, akan dikembalikan lé Allah Taala kepada ibadat kebaikan yang luar biasa. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong bacut. Kiban huköm ureueng nyang tanyong kapan nikah, sedangkan nyang tanyong nyan gohlom tatujan cit imeunikah. Nyan kiban, Abiya? Nyan lagèe lamon jih, ya. Hei! Halo! Kapan nikah? Soe meutima nyan, eh? Ha, nyan ureueng teumanyong tanyoe pajan tameunikah, padahai jih gohlom meunikah cit. Nyan teungku, meunyoe teukeudi tameugöt-göt nyan göt. Ureueng teumanyong pajan nikah, pajan nikah, nyan sama dengan ipeuingat geutanyoe beutingat teuh keu meunikah. Sunat lah. Ha, peuingat sunnah Nabi keuh. Ha, assalamualaikum, waalaikumsalam. Doa buka puasa tabaca sigohlom tabuka puasa ataupun lheueh tabuka, Abiya? Ha, bismillahirrahmanirrahim, jieb ié dua nyoe. Lheueh tajieb ié beuôk, tabaru tabaca, Allahumma laka sumtu. Teuma tabaca doa sigohlom nyan, beuleubeh panyang ijeuet, hai jeuet cit. Doa di waktu ingin berbuka. Ha, pat taneuk buka puasa, tabaca doa ilèe. Lheueh tabaca doa, baru lé geutanyoe, ha, tabaca, ha, lheueh tabuka puasa bacut, baru tabaca doa. Takheun bismillah. Ha, lheueh nyan baru takheun, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu." Di ateueh rezeki nyang ka neubri lôn buka, sama dengan kan lheueh tabuka. Ha, bèk lheueh tapajoh bu untuk baru tameudoa, nyan hai tameudoa lé. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Istri menyuruh suami salat, tapi si suami tak melakukannya. Apa boleh si istri marah-marah kepada suami? Tak boleh. Sidroe peurumoh geujak kheun kiban hana seumayang, lakoe-lakoe pungo lagèe bui neupeugah droe, gadôh neucurôp inoe lam kama. Ha, ureueng hana seumayang nyan lagèe bui nyan jeuet. Jeuet seumayang beugöt-göt. Hanjeuet beungèh-beungèh tanyoe keu lakoe. Walaupun tayue nyan bak buet göt. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Bagaimana cara mengusir rasa malas untuk beribadat? Payah tapaksa droe teungku. Wa takasulan anit thaati wa hujumana. Ha, meunyo meunan geuyue meudoa, "Ya Allah, Teungku neupeugadôh sifeuet malah nyang na bak tuboh lôn." Kiban cara tapeugadôh? Hana jeumöt meunyo mantong na beu-o. Kiban cara ngon gadôh beu-o, payah paksa droe beujeumöt. Ha, padahal kita tahu hukumnya, tapi masih juga kadang-kadang ada rasa malas. Nyan malas nyan karena dosa, Teungku. Banyak-banyaklah bertobat kepada Allah. Banyak-banyak membaca istighfar. Banyak-banyak melakukan kebaikan apa saja demi kemudahan kita dalam beribadah kepada Allah. Yang terakhir, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu sidroe ureueng geutamong lam teumpat ibadat agama laén, nyan pakriban, Abiya? Meunyoe geutamong geujak jeungeuk-jeungeuk kon tujuan geujak peumulia, nyan hanjeuet, Teungku, meukruh. Tapi meunyoe geutamong geujak peumulia, nyan salah-salah murtad. Naudzubillah min dzalik. Peubuet tanyoe tatamong bak teumpat gob? Tajak kalon kiban cara teumpat gob ibadat, kiban pulan, kiban pulet, ha, peureulèe nyan. Ha, peulom jak peugöt-peugöt studi banding nyang kon-kon. Ha, teuma na ureueng tanyong, "Abiya, takeureuja tanyoe buet peugöt keureuja, kiban surah?" Ha, na ureueng teumanyong bak lôn, "Kiban huköm, Abiya, tanyoe meunang kontrak peugöt keureuja? Hai tanyoe tapeugöt tok. Ha, taminta péng tanyoe inan." Tapi kan nyan deuh indikasi geutanyoe memudahkan, ha, membantu orang melakukan kesyirikan kepada Allah. Han beureukat rezeki teuh. Minta apa-apa laén teuh. Nyan keuh nyan ilèe malam nyoe leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Jeuem ka poh 12 lewat 10. Ha, teukeudi meunyoe memang na nyang salah bak lôn peugah, lakèe meu'ah bak rayeuk that, na jitanyong-tanyong bak gurèe laén, karena lôn juga manusia biasa, nyoe pih han ék lé Teungku ka hék that. Ha, deuh dua. Mi empat. Ha, berarti, ha, nyoe lôn lakèe meu'ah bak rayeuk that, di mana ada kekurangan dan kesilapan, mohon diperbanyak maaf, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.